Kita ngui ngagai berita ke sekali tu. Lebih 4 bilion ringgit diungkupkan dikena ngagak projek nagang penusak ampuba RTB Selampur Sarawak tahun tu. Sampai Menteri Besar ke Megak Menteri Idar Kuasa ngau Transformation AI Dato Sri Fadillah Yusof Mada. Belanja kebesarnya mandang ke perintah benar dekat ngemanah ke sistem infrastruktur parit ngau ngagak sistem nagang penusah ba. Overall, I think kami orang dapat about 4 over billion. Majority uh, untuk tebatan banjir. Ya untuk tebatan banjir di kawasan itu aja ya? No, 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 seluruh. Seluruh, seluruh Sarawak. Ha, untuk tahun untuk bajet tahun tu lah 2025. Ia berjaku bunyinya maya program Jiwa Komuniti Madani ngau media di Kampung Segedup Kuching hari Minggu tu tadi. Sekedar hari endur ke dekat digagak ke projek nya nyengkaum di Kuching tinggal pun ketiga renggat projek RTB ngau ungkus lebih 2 juta ringgit kelimpah belak di Langgur digagak bak menua bukai bakal di Miri ngau Sibu. Maya program Ranau Eksekutif bergulai ngau Menteri Petra Fadillah Megamada bisik 19 itik projek berkawal air sudah dikemendarkan digagak dengan Pelian Pemansang Malaysia Lumpur ke-12 lalu ngena belanja manggai 2.17 bilion ringgit. Empat itik projek sudah tembuk yang kam RTB Sibu Rengat 3, RTB Setakan Kuching, beberapa itik projek Naga Ampuba, ngau Tanah Tusur Batu Tasik di Kampung Hilir Oya. Sembilan itik projek benung dekat Belabuh, lalu enam itik agi benung di Gagak.